Oke, assalamualaikum. Wasabor. Mari kita mencoba untuk menyemaikan bibit jahe sesuai dengan sini ada sekitar 10 kilo bibit jahe. Kita coba membibitkannya seperti ini ya guys. Oke, sahabat jahe. Baik sahabat, setelah kita semai, kita tabur dengan di sini saya coba pakai pupuk kandang. Kita tutup dengan pupuk kandang. Sahabat tani, kita tabur semua dengan pupuk kandang. Sini kita pakai kotoran ayam.
Setelah itu kita tutup dengan daun-daun. Baik sahabat, setelah kita tutup dengan daun, bibit jahenya kita akan tunggu beberapa hari lagi. Mudah-mudahan dia tumbuh dengan subur dan sehat. Terima kasih sahabat tani semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.